Terpel, una empresa líder en energía, necesitaba optimizar su atención al cliente en WhatsApp. Con el chatbot de Fogata Bots, los clientes reciben respuestas instantáneas 24/7 sin esperas. Hola, quisiera comprar un lubricante. ¿A dónde puedo ir? Cuando es necesario, los agentes pueden intervenir a través del Fogata Ticket Center. Gracias a esta solución, Terpel ha mejorado su servicio y optimizado su operación digital. Fogata Bots, la herramienta que necesitas para crecer de manera inteligente.